kanjani nje ngishona khona ifu kuyafika ngizoshona khona bathi kuyanyiwa sobona khona but ifu kuyawinwa sonqoba khona phela mina ngidela kufa ngidela kufa phela mina ngidela kufa ngidela kufa ngidela kufa mina ngidela kufa ngidela kufa phela mina ngidela kufa ngidela kufa ngidela kufa mina ngidela kufa cause ngisaphila ama keep moving noma ngamluthukela ngama teaspoon baba semina ngoba kukhuni I hope yangibona ngimila ungangithubi ngidela wemashume hayi wena mashum silethele intebane lesifuna uyenza ibe umkhofu sifuna ukuyoqeda nya ngale nsizwa labathi umthakathi ugayidla Alangani bafana bamashumi hey mina phela ngiyenzela lethe lo bot ozova umkhofu sifuna yogada ogada bemgaba ugada letithi yebo nilethe le ndoda nizoyenza sifuna ukuyenza umkhovu mtshayela umkhovu isenzele yona umkhovu sifuna ungahlala yogada isehlule okokuqala ke manini ngicabanga ukuthi semakethe la izigathulo zifunanda ezibudwe cha phela ngokuthi sino Fabiano wena ulalela mina wena ngizokushaya kume yonke le mbamba umzala mina akusi umoya mzala kuphuzo phela esigodini siyaxolisa usikolo senyanga mzala asho bamakhulu lana bamashumi izoba umkhovu nithathe lesizwa lenyamazane yethu ekade sifuna ukuthi sisize laphana ngoba sizobulala umthakathi usethuma yosibulalela abantu izitha zethu kwekakusuthi ya kona isuke idlile isitambu lapha endlini sithe ukuyifida uzoyithola isuku isuthi nje qala umsebenzi uqedwa phela kufike mina hayi aningishiye nayo ke le ndoda nibuye nje kusasa yabo buthanga ngizobe sengiyilungise kahle le ndoda hayi siyakuzwa makhosi bamashumi niyakula nemzwane usana uswane ehlanya lo uswane ehlanya yakho Ngizokukanda nami siyabonga bamashumi bamashumi ayisize into yethu umkhombo wethu impela ngizocela noshwele wayizolo
hayi. Alabo kumnyama. Ngakho-ke into ebeniyifunile. Ayinaba ngisamfuni but lo muntu bathi masesheni iyasabisa. Akasuke la. Ngifuna lento ngalenzela. Akasuke. Madoda, angithi yini ebenifuna lento? Thathani. Susa la nani. Kwenzenjani manje? Madoda, thathani lento. Ngaphambi kwalokho zobe ngenza nini umkhofu. Lento icontrola ngalento. Oh. Thatheni-ke nambe nosebenza. Manje nje makhosi ngiyakwazi lo muntu lona asilandele thina uzosiqa phambili uyasikwazi umphakathi. Bafana, kuyahambela lokhu. Into enizoyenza nje ukuthi lokho kuhlala kuphela icontrola ngawo. Izinto zobe seyilungile. Ayisiyezo mashumi sasingahamba. Abantu le labafana bafuna into bagcina bafuna futhi banikwe yimi ngesandla bangibonga ngamasiko izobajikela. Wena wathi mina ngathi woza la kuthini lo mkhophi woza la lapho baqaqa lento ayene kwenziwani ngalento phela ozongitshela la right in front of me wathi yenziwa njani lento ozongitshela bafo wozani nizongitshela Sengithuke ngalo. yini yenziwa njani ngifake entanyeni yenziwa njani lento ngifake entanyeni Sukum la Thina phansi. Yabo mzali. Yaphinde suku. Yabo sisakhona umlawuli. Thina phansi. uzolale uthani isiginci sakhe enhlizweni yethu hayi asapheli siyakugadla sukuma zami wegadla gadla banana nayi futhi le bar ngithunula ngithe kuwe yekele kimi lempumushe ngiyihlabe ngesuku ngiyothi ngisuka manje ngoba yizwa vele ngiyihlabe ngesichitho-ke manje esovele siyilungisa unyaka wonke kwayona le albhamu yakade uzoyikhipha iyovele inuka amasipha nje abantu bengayithengi ukuyithenga awumthathe edageni mfana ikhiphe ethuneni ngeparoli stability sikuva wena inganekwane close kodwa umlilo kushihlatha homeless amakhoyikhoi ncike emajiteni ejuza unawo ngishuthi ubhoko ubhale ngepenel made in China ama-lines ayi-Hong siqale kudala ukurepha mkhulu kusaduma ama-tong song sidla ibeef igcwele igazi wena uhlulwa emdenini wakhe ikhule ichitha isigigi sagogo sipho sithola ushile neyithi wena uwasha amabhodo lapho engiphuma khona mina inyoni icishwa ngomkhokho namanje mina ukhulunkulu angeke usithole isitokho sangaliqeda ikhona usenhlungweni zama-period bag iyableed imbobo ezase-28 bezikitaza ubomahala nafakhole emzini mina fuck man fuck hayi angiboni namavidi anganabudget ashuthwe ngefoni
Uscoop videos ekhipha ujosi ukuze ngame eBabylona ngiphilisa ama-lines angaqeda i-career yethu umdlwane wami wena woza ngikuphakele isikoti uperforma apha isibali nakuma-event asikuboni or ifacebook iyakukhokhela yimo ongasazi isitoni usibona uphumelele ngokuhlala egoli winyoni nengane yakho ifana nami sibale nama ngisakhoni kwi-trip yase-iraq sithipha bheka uphiwa ibhomu umuntu wakho ngimudla ngedokstyle kuze sithi angasifuni Ntombi sayifaka isichitho sey'ntwana kudala Struggle nasi ngimshovile usuqobhile ingidi kanti awazi ngiphethe ispeki onamahloni wabhetha isilungu emini kwi-TV even kini bakuhleka ngcono ufake rank i-CV ugood enough kwikwayite 5 skippers awunale thick wehla wenyuka kwephenti lamarhosha awungisabisi ngiyabamba untangile ezingalastanga esigelede eskini nginokushiya olede airport njengamanje esikhandele yona ngiyavumela-ke namhlanje ukade njengoba ngibona ugadile namhlanje shona kuyena ugada Hayi dada. shona kugada mani hamba kuyena hamba kugada Mana-ke wenyanga ndini wena okhande lento le ufela bembulala uba ufela beba kahla bethithisa uthithiza ngapha sobhemi igama lami uzokusakaze ngombani mali ameke nsizwa yakho uzoyimela nempahla Awuzange. bafana bomlungu buya ngoba ngisasho futhi eyami le ndawo nizozwa ngami kule ndawo mkhofutini wosala wona-ke kusukela namhlanje mkhofutini mana hey awuzili ukuzobhonga le nto yakho sangifunda lento siwela namhlanje ifaka baba bafana bomlungu ngena nikuyona le Jamaica bafana bomlungu susanda msima yalabantu lapha lenyanga ndini ngifuna le edamini basakulona mkhokho edamini Jesus Jamaica yasale wonke amabhayi yasangoma nomshado ngizama umsebenzi azozwa ngami kule ndawo sasho Engitsheleni ande yakho. uphi mashuku Benz. Ijale. indaba yokuthi abantu boswela bazophuza ngikhona kumele ngiyimise le bafana bomlungu yini Purchase your tracks today. mina ngithumele le yanyanga ukuthi ikhande lo
Lalela-ke njengamanje womfana. Sukela ngafuna. Ngizokuzwa ngabafana. Izinto lezi ahambe njengamanje. Bafana labazama ukwenza ugadla la kumina. Abaniza negama lami ugadla besithini. Usomnyama sabe kusamadoda namabanda zoba nesikhule intabo shaba sebazwa nayini. Oh hey, ngoba msela. Busa mina kulenda. Yamakhelwane nawe vala umnyango ulala. Busa mina kulenda. No, akathi wena ukunimbulale ngayo le. Xolisa mina ngiyacela wena. Mina ngeze ngalutho. Xolisa mina ka. Nize nithumela inyanga ukuthi iphendule le yaje umkhongo. Mina ngeze ngalutho ngiyaxolisa. Ngiyajwayela. Ngiyaqolisa. Wena uyaxapha wena yesu. Uyaxolisa tata, uyaxolisa. Ulala wena. Angifuna ukuthi usinde la kancane. Fuck man. Ngizofa abafana, vele sufile. Ngizokhohlwa,